Pamiarsa, pandemi COVID-19 salami tigang bulan puniki taler ngwetuang wesana kaon nincapang kawéntenan limbah medis ring sajebag jagat rumasuk ring Bali. Santukan pabuat alat pelindung diri sekali pakai majeng tenaga medis taler nincap. Kahanan inucap patut ngamolihang uratian sané becik saking samian angga, santukan wasanannyané pacang karasayang olih krama sané maius ring kahanan jagat. Akademisi Fakultas Pertanian Universitas Warmadewa, I Ketut Irianto, ngwedar aplikasi Terios Monitoring System. Temuannyané puniki mabuat kawigunayang antuk nguji pangolahan limbah medis ring rumah sakit miwah fasilitas kesehatan tiosan. Pemerintah malarapan regulasi kesehatan ngunduhang majeng fasilitas kesehatan mangda ngolah limbah medisnyané antuk metode ramah lingkungan utawi biologi, boya antuk metode kimia utawi chemical. Majalaran aplikasi Terios Monitoring System, prasida kauningin limbah medis sané kaolah antuk biologi utawi antuk metode kimia. Ketut Irianto ngunduhang pangolahan limbah medis ngawigunayang insinerator utawi pembakaran. Output sané kasilang marupa abu sané prasida kawigunayang pinaka pupuk panyubur tanah, mawinan limbah medis prasida mabuat majeng kabecikan palemahan. Winata.